Ҳреспубликаҿы иреиӷьу агәабзиара ачаԥарҭақәа ируакуп Пицундатәи Самшитова рушьа аҟны аибашьра анцхацәа зыхшара иҭахаз хәҩык аҳәса аԥсшьара рзеиҿыркааит Кьараз аусзуҩцәа. Аԥсшьарадагьы урҭ аԥышәа змаз аҳақьымцәа ргәабзиара аҭагылазаашьа еилыркаауан, рыхәшәтәра мҩаԥыргон. Насгьы иазгәаҭатәуп дара рзы екскурсиақәеи аныҟәарақәеи шеиҿкааз, ахәылԥаз лахҿыхқәа налаҵаны. Ҳара ҳзыҿцәажәаз аҳәса ирҳәон, ас еиԥш ироуз агәцаракра дара рзы аиааира ду 30 шықәса аламҭалазы ҳамҭа дук ишаҩызахаз. Агәабзиара ҟало, аибашьра ҟамло, аиааира иргаз, ҳаҷкәынцәа зегьы зхы ақәызҵаз, рыԥсаҭа цқьахо, еиҟәымк арахь иҟамло ҳәа иҟаҳамҵо, абас Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа сыхәо. Ҳа ҳазгәалашәаз, аӡӷабцәа роума, Кьаразаа роума, ҳахьааиз аума, даара пату ҳақәҵаны ҳамҩаԥыргеит, иҭабуп идуӡӡаны. Аибашьраҿы аџьабаа ҳбахьаз ҳауп. Абыржәы вот, 30 шықәса ҵит, ахаан аӡәгьы ҳаигәаламшәаӡац, аиаша ҳҳәар ами. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аорганизациа еиҳабыс иамаз абри соучредитель Милованова Наталиа Александр-иԥҳа. Убри лоуп апроект зегь зыӡбаз, абри еибацәа ҳзеизызгаз, ҳаазгаз абра. Абарҭ амшқәа рзы абраҟа ҷыдала ахылаԥшра ҟазҵоз ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз амедицинатә программақәа ркуратор Алиса Тыҩба илҳәеит, ас еиԥш иҟоу акциақәа ԥхьаҟагьы ишрыццакуа. Абри апроект ԥхьаҟа иацаҳҵар ҳҭахуп. Сгәы иаанагоит, иҳадгылогьы рацәахап. Иҭахаз рҭаацәа рыдгылара зегьы иаҳуалуп. Агәыӷра ыҟоуп, абри аусԥшьа ԥхьаҟагьы ахаҵгыла арҭап ҳәа аҳәынҭқарра еиԥш абизнес знапы алаку ауаагьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.